Watu mnatoniaje JUACALI hapa. Manze una watch sounded manze on Triple P. Noma sana sio? Usiguse udial mtu wangu. Au sio? Acha tuanze kazi mzee. Real name. Kwa majina naitwa Paul Nunda. Hizo ndo jina nilipewa na mama na baba. Au sio? Hizo ndo ama government name. Yote rudia tena Paul Nunda au sio? Haina explanation mingi, ni hivyo tu. Yes. Which hood did you grow up? Okay, mimi nimegrow up Calif. Calif ni mtaa mmoja iko karibu na Isili. Ni mtaa ndogo tu. Kuna watu wengi hawaijui na pia kuna wale wanaijua. So na hapo pia ndo place nilitoa. Hapo ndo place jina yangu imetoka, JUACALI, Jua California. Watu wangu wa California, au sio? Yes. First kiss. Mimi nikiwa chuo nilikuwa mtoto mzuri sana. So amtaamini kiss yangu ya kwanza ilikuwa after nimemaliza chuo. Nilikuwa mali kole ndio nilikiss them for the first time. Yes. Na ilikuwa poa kabisa. First girlfriend. Ndio huyo demo first kiss. Ndio alikuwa mwanzo wangu wa kwanza. Uamini usiamini, ilikuwa after chuo, after high school mzee, yani niko kole ndio nilianza kukatia madem. Noma sana. First time to break your virginity. Huyo demo kwanza bado after chuo nikiwa kole, ilikuwa around ilikuwa when 2002. Nili break virginity late, but haina noma, ilikuwa sawa. How was my first breakup? Naweza sema haikuwa na vita such, but nadhani hiyo dem aliona niko focus, cause hiyo time tulikuwa ndo JUACALI ilikuwa na build brand yangu nini, so nilikuwa focused more on story yangu, story ya muziki. So dem aliona na neglect, ilikuwa tu roho safi. Alikuja mtaani akaniambia mimi yani we na push the best, uendelea na jani yako ya ngoma, but sioni jani yetu si wawili ikienda mahali. So kamwambia ni sawa, ndio iko na pressure. How many kids do you have? Niko na watu 4. Noma sana. Mimi ni noma mzee, gene strong. How did you earn your first cash and how much was it? Adhani ndio ya kwanza. Kuna gig, the first gig tulifanya tukiwa na nonini, tukianza tu Calif hiyo time. Tulilipwa na insider ngiri 3,000. Noma, wasanii mnasikia? Ngiri 3. Which celebrity would you like to date? Wife yangu juaga nime like Rihanna sana. So acha niseme